jalan, satu jalan di kita berdua. Punna soe tallu suku, punna cengke tallu ringgi, ka punna ta'lampala nakisara nyawako. Punna ero-ero tongi, punna tea-tea tuma, takungai namarakai tau tea. Barisi nyawa, punna tea dibarakai. Begitu memang anu pedagang, sembarang tanggung tempat tidurnya. Hai, anak pedagang. Punna bellai nampai teako takkalupai, niu'rangi sa'de ibasse ri balla' toa. Oh, di kedua. Iya, mingka bajiki. Kateaiji toana, kateaiji gagana, lompoji paccina kubokong lingkariang jana. Siapa anak duduk di kursi, anaknya orang lirik matanya. Lirik, ya. Cicina di matan, labang gesarappa mae. Angngapa mappudi punna le'baka nureso? Na le'baka nureso burang sangasiki bulu-bulungku. Mate makkapang punna kau kubokoi. Lola. Memang. Jalanlah jalan sepanjang jalan, satu jalanannya di kita bersama. Kadeng rannu ri dallekang, nadeng nai ri bokona, inakke ri samping sebagai idi pelatih. Nona rambut keriting, nona rambut keriting, nu keluar masuk lorong. Papeda singking masuk di lorong, mencari nona rambutnya guriti. Mencari nona. Guritinna ji idone takkapetta rimba-rimba, a'baluka sapi punna suro jana cinna. Baluka sapi. Iya. Punna suro nona-nona itu a'bajiki dongko'na, ka punna takka'rammang nala'busu' sapia. Anne sipa'. Tena. A'doti. Kalaulah cinta jangan terlalu, kamu terlalu sakit hatiku. Asik, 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 asik. Tenai tommo talapa risi nyawana, ikatte nugassingai nampa ngalleko mara. Kanamo sedeng. Panggiana. Bajikang cini bone kondoa ri talakaya, te alangkananya rupa tau balle-balle. Kamma tojeng. Ternyata saya kondoa. Iya. Nonton lego-lego. Ini kacaping dua talinya, putuslah satu kurang suara. Kacapinna jinjong kale lagu-lagu gambosona, kusare kilungku hiburu penonton. Penonton. Iya. Nampa pissoe ta'lapinna kupauang amma'na, ka anjo ana' takaliliang ka'doro'na. Ka'doro'na no. Ka'doro'ki. Meminum kopi terlalu pahit, dikasih gula terlalu manis. Asik. Manna lele' bukkuli'na ile battunya mi'na jina, tara patinro manna nasipa' talliba. Kapati tua to. ilalang endekke tinroi pantarang, kiparantayang kananna tau toaya. Kalaulah makan, sama ki makan, satulah piring kita berdua. Asik. Punna makan ri nyawata, cocokmi ri pikkiranta, telepon mamana kutayang pabattuta. Taua. Pampangane. Tena tong kere-kereanna. Iamintu na HP-ku nomorokku mo nusimpang, ka punna nakkuki alle mama talipong. Ya. Miss call. Atau WA ina natalipong. Tette se're ri bangngia Deng Rannu, nania' taliponta. Tette se're ri bangngia nania'mo taliponta, iereki kuangka' mingka tena pulusana. Gara-gara ina HP-ku natasicini' cewekku, kubalukammi tedongku manna sikai. Cobalah ingat waktumu kecil, masih sekolah sibuk sendiri. Andalan. Assikola mako rodong anne ri ca'di-ca'dinu, nikalompaki sallang nampa lanjukki kuliah. Lanjukki kuliah. Kuliah. Nampa pinjo ca'di-ca'dina kupauang amma'na, poli kantonga nakke tumpampi baju. Iya, tau.